Haton pagdumdum ansyahan nga tuig tikang han pag-agi haaton han Super Typhoon Yolanda. Diri mapupugngan ang aton kasubong. Damo hinduro na kinabuhi ang naawan. Diri maihap ang mga propiedad nga nahanaw ug ang mga struktura nga nagkaruruba. Pero ini nga mga nahitabo hadton una nga tuig nagdadara diwat haaton yana nga mga takna nga dahin paghingiyap in mas maurupay pa nga kabubuwason. Ang natabo hadto Nobyembre 8, 2013 nagbilin hing mapugat ug mapait na kahimtang para haaton nga tanan. Pero ang aton pagtuo sa Dios nagtugway haaton hindiri kawadi hin paglaom. Ang aton pagsarig sa Dios naghatag haaton nga tanan hing kusog. Basin naton mas matubang ang mga pag-ayat nga inaabot haaton mga kinabuhi. Mga kabugtuan, haaton pagdumdum han trahedyang nga durot han Yolanda. Ayaw liwat naton ni kalinti ang kamaupay han Dios sa aton nga tanan. Ang Dios waray haaton magsalikway. Ang Dios waray haaton umaya. Iya kita gintagan hindamo nga mga magburulig. In miabot pagbulig nga niya aton ang mga sinaton Pilipino, mga langyawanon, iba-iba nga mga organisasyon, civic and religious organization. Gindadarahan Dios nga niya aton ang bugos sa kalibutan. Salamat haira pakigunong haaton. Hinay-hinay na kita nga nabalik pagtindog. Salamat hanwaray hunong nga suporta hadton mga nagbulig hangaran haira pagtuo sa Dios. Salamat han mga dumuyog haaton hangaran han kamagburugto han nga tanan nga tao. Usa na katuig ang naglabay. Di kita yana. Padayon nga naningkamot pagtukod hin mas maringkon nga kadilingban ug hin pag-andam hin mas malamrag nga kabubuwason. Haaton nga tanan may numdanon ini nga adlaw Nobyembre 8 kay ini nga adlaw pagtawaghan Dios sa aton nga da hin pagbago, hin pagkaurusa, ug hin pagsihigugmaay. Damo nga salamat. God bless us all.